Arni kimi itum Karbi Rong Asar Amei pen pherangke akai atum aphan kardom, lapen ke Karbi Anglong arat atum ta itum KRA ahin pen kardom pajir, kardom. Lasi pini nelitum KRA ahin pen pherangke amei kangni pon alamthe ke lahelo je, patumi Phelangpi along PGR, VGR aputhak, laso hem rit kachikai, lahaihui aputhak alamthe si nelitum ingsamjin kedoji aphan lapen ke Karbi non Karbi laso aputhak kevanvedetji aphan si nelitum ingsamjin kedoji aphan si pini bangso pherangke amei kangni. Lasi kechengsi abang ke lahelo, PGR, VGR aputhak, longle aputhak, penang songja apo atum aron re pen bang aso kedorkhor kedo aputhak alam alanglitum chesong ponlo. Lasi alanglitum kachesong choche junje pen penang an arni plengtanglo. Lasi alanglitum kachesong ahoklo lapen ke alanglitum aphanta chorolo. Democratic aron pen alanglitum ingsamjin pen chesong pon. Lasi alanglitum aphan sitame Karbi akhei longle phelang kachinghon ajoine alanglitum ta chesong nangkok kurvangthu. Lapen thu laso aputhak choche junje abangphu songja sarpo atum aphan sitame alanglitum akemang ateng ingsamjin pen kachingvai ponra, alanglitum aphan dak pen a-ok apran hingno pura medical treatment kepon ingsamjin pen pon asonte alanglitum patumi asonte suluk sodak avedet tahai. Lasi law and order police atum ta laso abang ke asabo kamatha abang lele chot pu lasi nelitum ta theklong. Athe mane alanglitum kachesong ta khei aphan kachesong apot alanglitum aphan sitame laso mesen pen aron ateng pen ingsai ponra, alanglitum aphan sitame a-ok apran hingno rem pu sitame medical pon asonte mesen pen laso aputhak alam rat atum ta munthi dunde pulo. Lathelo labang asabo chokche chotlo. Lapen thu bangso kachesong bom abang ahut komane ame kekai atum abangphu akorte atum le pini sitame alangli Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram ahem, alangli apo si do, alangli ta rong asar ahem. Si alangli hadak ahem, hem angtar ri angtar do. Si la me kekai abang abang ke ili huni kanti pinak. Lasi laso hem kekaipi abang ke ilitum Karbi aron abang ke chokchepiklo. Jongsi alanglitum kekai komane abangphu atum sitame personal attack matha tam pu asonte patharong pulo tangte alanglitum la hem angtar ri angtar kedo ahem ason kai kera. Alanglitum alangli kedo adim Diphu rongsopi alongsi alangli quarter si do tahai ni hadak kai pu asonte pini rat atum kematha dun ta jekjek pen matha munthi dun tahai mene. Sar atum abang kemathalo je hem rit ke me kekai abang ke keme-o angthek kali. Athe hem angtar ri angtar do, hadak bongchin bongtok chojun chokru bang ha phisar phusar pen kenangsot kenangsot ahormu do tahai mene. Pusi labang ke kadokave tame laso aputhak abang ke mo kevangjilang tame hem rit kechipri matangte hem rit kekai abang ke chokche pu abangsi nelitum kematha pon. Lapen thu nelitum la kadokave akorte atum aphan Karbi Anglong arat aphan ta chiningrilo. Laso kachesong along abang sitame PGR, VGR aputhak ta ilitum bangphutin ta ale kechenji aphan pura matha pameme pen sundun tuipui bet abang achokche. Lasi patumi kacharvo ma alamthe ke nelitum ahin pen bang mathalo je kadokave ta mesen me-et pen ingsamjin pen monsam pen kachingvai pon pen te lahai aputhak alam chunji pusi nelitum kematha pon. Lapen thu nelitum Karbi Anglong CEM aphan ta choningri pon thulo je la PGR, VGR alongle aputhak kacharvo asai aputhak Lasi Karbi Anglong hamphang asong do-an aphan alangli ahin pen phara mesen me-et pen, ingsamjin pen kachingvai ponji aphan isi mei pha asonte pusi nelitum alangli mate Karbi Anglong team, Karbi Anglong team kehai Sir Tuliram Ronghang CEM aphan ta choningri ponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat sitame ilitum laso alamthe abangke Karbi, non Karbi aputhak bak kevanvedet aphansi kemeji, lapen komane Karbi, non Karbi kepaphu abang pulo tangte alanglitum mane son karvo dun abang do pute alangtum ta ri tarlip pen pangthek pon nangji pusi nelitum Karbi Anglong Sar Amei pen choningri. Kadokave Karbi Anglong arat aphan ta. Lasi nelitum pini pherangke kangni pon nangkok alamthe ke lahelo.